Wyt ti wedi cael profiad o ofal ac yn ystyried mynd i'r brifysgol? Os wyt ti'n byw yng Nghymru neu'n edrych ar brifysgolion yng Nghymru, mae CLASS Cymru yma i helpu. Ystyr CLASS Cymru ydy Gweithgareddau i bobl sy'n gadael gofal a Chymorth i fyfyrwyr, a bwriad y wefan ydy cefnogi dy daith tuag at addysg uwch. Mae Gwefan CLASS Cymru yn dy dywys di drwy gydol y broses, o'r adeg pan fyddi di'n ystyried mynd i'r brifysgol, yn gwneud ceisiadau ac yn dechrau ar dy gwrs. Cer i ddysgu mwy am fywyd myfyriwr, a beth sy'n digwydd ar ôl graddio ac wedyn. Mae'n gallu bod yn anodd cael gafel ar gyngor sy'n benodol i ti, fel person sydd â phrofiad o ofal. Felly rydyn ni wedi cynnwys llawer o ddolenni i wefannau perthnasol sy'n gallu dy helpu di. Cyn i ti fynd i'r brifysgol, mae timau ar gael mewn prifysgolion ar hyd a lled Cymru sy'n gallu dy helpu di, gyda phethau fel cyllid i fynychu diwrnodau agored, a rhoi cymorth i ti ysgrifennu ceisiadau. Os wyt ti'n mynd i'r brifysgol, gallu di gael cyngor am bopeth, gan gynnwys newid y gynlluniau, cael cymorth ariannol a chwilio am brofiad gwaith. Ac ar ôl graddio'r brifysgol, bydd CLASS Cymru yn dy helpu i ystyried beth sydd orau ti wrth i dy gwrs ddirwyn i ben, gan gynnwys cael cymorth ar gyfer graddio a chael gwybod pa sefydliadau a fydd yn gallu dy helpu di ar ôl dy gyfnod yn y brifysgol. Hefyd, mae tudalennau penodol ar gael i'r bobl sy'n dy gefnogi di, gyda dolenni at gyngor i ofalwyr, prifysgolion ac athrawon. I gael gafel ar hyn i gyd a mwy, cer i classcymru.co.uk. Os mae mynd i'r brifysgol wyt ti eisiau wneud, gall hynny fod yn berffaith i ti.